mae'n handi os ti rhywun i ddal ar ochr draw yn ti'n lli wneud the erection. Yeah. You know what I mean? Sorry, Yn God. iawn. Tengen rhywun i ddal e? Yeah, oed. Digon. Helo, croeso i Maes Fi, y fodcast lle ni'n gofyn i bobl o'r diwydiant cerddoriaeth yma yng Nghymru i greu i gŵyl delfrydol nhw. Fi yw Elan Evans, a heddiw wedi fi'r pleser o groesawu Annie Glas a Heledd Watkins o HMS Morris i'r podcast. Helo! Helo, ti'n gwy? Ie, fi'n good. Sut ych chi? Chi'n iawn? Fi'n good. Iawn. Ie? Dyn, Oren. hapus, oer ond hapus. Oer ond hapus. Heledd, sut mae bywyd gyda ti? Bywyd yn trin ti dda? Bawr yn trin fi'n gwd. Ie? Ori? Sy'n mynd i ddod o fi wedyn bywyd fi ar hyn o bryd. Ramping up i dolyg. O'n i'n gweld bod HMS Morris wedi bod yn brysur mewn studios yn Do. ddiweddar. Ni wedi dechrau recordo album. Ni'n slow ddo. So, Ei. fi ddim yn rhoi dyddiad i chi, achos byddai'n gweud, mae definitely dod yn 2026, a wedyn fydd hi'n 2028, neu rhywbeth. You don't rush art, Heledd. You don't rush out, babes. Ni wedi bod yn recordo, ni wedi bod yn neud drums on Wrexham, tro me. So mae eisiau gyfnod logistics o fewn HMS Morris, achos mae dyn ni aelodau ym mhobman. A mae Iestyn yn Manceinion, so ni wedi penderfynu cwrdd yn y canol. Nice. Ish, mae'n canol i ni. Yeah. Ni sy'n goffa teithio o bellach. That's whatever. Sut mae bywyd gyda ti, Ari, newydd orffen dy daith? Do, fi... Ar y ddau Grêt. album? Do, so ie, y ddau nhw wedi mynd yn gret. Mae just, ti'n wir yn exhausting. Who knew? Fydd gigio. Fi, ti'n beth, fi ddim wedi teithio. Fe actually heb wneud taith Annie Glas o blaen, achos ni fod wneud un cyn Covid. So just gigs fan hyn a fan draw fi wedi wneud. So mae wedi bod yn brofiad fel cool, ond fel... rhyfedd i fod yn neud taith, a fi jyst mor falch bod fi wedi cael neud un. A just lovely, cwrdd o pobl, a just gweld pobl yn canu'r caneuon y stwff. Nice. A mae'r ymateb wedi bod mor positif i'r album hefyd, yn do? Mae'n siŵr o wedi bod yn lyflu i weld ac i brofi. Ie, a ti'n pam ti'n creu gwaith, does dim fel, i fi, does dim masif disgwyliad o ran, a fi'n gweud fel, pa fath o lwyddiant ti'n cael. Mae mwy yn biti fel, wyt ti'n hapus gyda beth ti'n creu ac wyt ti o bosib yn gallu cysylltu gyda'r pobl. A mae'n neis pan mae pobl yn fel gallu ymateb a dweud beth maen nhw'n meddwl neu fel dychmygu beth mae'r cynnig yma'n biti roi interpretations i hyn yn anna nhw. A fi'n licio hwnna. Dyna beth fi'n meddwl yw celf. Felly rwy'n weithio ti beth mae'n golygu, ond actually beth mae'n golygu'r person sy'n gwrando neu person sy'n gweld neu clywed y celf. Dyna fel beth sy'n bwysig, really. Beth maen nhw'n teimlo. Neis, fi'n licio hwnna. Gwyryw. Felly, chi yma i greu eich gŵyl delfrydol chi. So, chi wedi ffindo'r dasg? Hwylus, stressful? Pleserus? Ddau, na? Dy bach o'r ddau. Fi'n credu yn ystod ffilmio hwn, fyddai dal yn creu yn ymhen. So mae siawns neitha newid wrth i ni fy mlaen. A bydd Anni'n gweud rhywbeth, a byddai fel, mae hwnna'n gret fi, Fi'n gobeithio, yn hollol. Fi'n meddwl, rhwngthyn ni newn ni falle ysbrydoli'n gilydd i wneud yr oil ddelfrydol. A falle bydd jyst rhaid ni uno yr gwyliau. Ie. Bydd. So wedyn bydd sy'n ffylu Dewis un. Ie, gwir. Mae hwnna yn... allwch chi riffio off eich gilydd a wedyn jyst dod o fe. Ie, fi'n netho lygo sy'n yna. Sut ydych chi'n hoffi gwyliau? Annie, nhw i ddechrau gyda ti. Mae cysyniad o wyl yn ffantastig fel gallu just crwydro'r gwmpas rhyw ardal penodol yn gweld lot o gerddoriaeth, cwrdd o bobl sy'n caru'r un teip o beth. Ond y broblem yw just mwd a glaw. Fi wedi trial mor galed, a wir ti, fi wedi trial yn galed. A mae wastad rhywbeth yn mynd yn wrong, mae wastad rhywbeth yn torri, rhywbeth yn fel rhyw floods neu fel rhyw twll mewn rhyw babell, a fi just ffili handlo fe boes. Fi wedi cael digon. Gŵyl ar concrete i fi. Ie, digon teg. Ie, mae hwnna'n ei sens. Be am ti, Heledd? Fi yn lygo porfa. Yes, lef gwair. Fi lyfo gwair. Fi ddim yn lygo glaw. Fi dim pabell. Dim rhagor. Ers i ni gael fan. Fi'n glamper nawr. Dwi'n yn fan fawr na dim byd. Ond ers cael fan, fi nawr di sylwi... Never again. Dim pabell byth eto. Mae dyn ni awning bach sy'n dal yn babell. Oh my gosh. Here we go. Hwn yn Steddfod Maes Caravana situation. Here we go, Maes Caravana 2026. A ti'n be? Heledd, incoming. Yn ysgol, fi ddim yn gwybod ar gyfer beth o dde, falle dwi'n gyfedyn bryd neu rhywbeth. Oedd Mr Walters P, mynd ni gyd mas i'r can, neu ni gyd roi pabell lan. Ti'n gyrru ers ni, fi eitha hyderus gyda pabell. Diolch, Mr Walters. Pan ti'n rhoi pabell lan, wyt ti angen rhywun i fod na gyda ti, neu di cael rhywun arall yna jyst yn streso ti allan? Dibynnu ar seis y babell.
Os mae dy ti rai gyda... Mae hwn yn really boring chat. Os oes dy ti rai Fi'n gyda rili ddiddorol. polion mawr, ti'n goffod ffido trwy, mae'n handi os dy ti rhywun i ddal ar ochr draw yn ti'n gallu gwneud the erection. Yeah. You know what I mean? Sorry, Yn God. iawn. Tengen rhywun i ddal e? Yeah, right. Digon. Lovely. Right. So, o'r handle lleoliad eich gŵyl ti Ie. chi. Ble hoffech chi fynd? Fi wedi cael bach o syniad, jyst i ehangu ar y syniad o beidio splito lan gwyliau ni. Fi hefyd yn hoffi gwair. So beth sy'n ni'n licio wneud yw bod e fel mewn tref neu ar gyrion tref, so bod yna siopin agos, bod e ar fel concrete, ond bod fel na goed a gwair. Wedyn gall heledd fod yn y gwair ac yn y cae sydd â bwys fyna. So well, fi kind of fod yn un gwyl. Grêt. So mae'n rhywbeth i bawb. Oh, Nawr ni gael nice, walkie-talkies. Ie, cool. mae fe dro fyna. Mae'r oil di mynd i fod yn y lle yma ta, rhyw mewn tref, Ie. gyda coedwig ni y bai. Ie. Falle jyst wneud yn Pont y Prif, achos actually, nath hwnna'n weithio'n eitha da. Ond y syniad na fod fel yn agos at tre, trafnidiaeth. Achos mae hefyd pethau fel, os oes dim car dy ti, ti'n meddwl, sut dwi'n cyrraedd nôl? Gosh, ti'n gwybod poen i pryd ti'n cyrraedd gatre, lle mae'r pabell? Oh my God, fi jyst yn neud môr o mynydd mas o bethau, a cymryd y bach yn rei serious, ond... Na, I like it. Ti'n gwybod beth ti'n licio, a fi barchu hwnna. Fi'n licio mynyddodd. Okay. Rich. Fi'n licio mynyddodd, fi'n licio porfa. Merch werin i fi, So, ie. Fi eisiau bod falle mewn fel parc cenedlaethol yn y Rocky Mountains. Na le fi eisiau bod. Fel, eithaf lan oer. Falle bod hi'n oil gaeafol, ond... Annie stress. Ond mae goffa bod guaranteed eira a hael. Dim glaw, basically. Dim glaw. Ble mae pawb yn aros yn y tywydd yma? Mewn ski lodges. Oh, stop. Hang on, fi'n No, teimlo bod no, ti no. wedi splito lan o fi eto nawr. Oh, na. Mae un wir yn dda. My walkie-talkies are out of range. Gai ddod? Fi'n eisiau mynd un byd yn mwy. O no, mae Pontypridd yn haws though, e. Yeah. Fi'n credu bod yn debyg i ski resort, ond fi ddim yn gallu sgio, so na. Yw'r ateb. Byddwn ni'n lico, falle bod fi wedi dychmygu hwn, ond ti wedi gweld yr ice trucks mawr yma, sy'n gallu mynd lan fel glaciers a pethau. Maen nhw bron fel tanks. Bob bore. Ie. Ydy hwnna'n fel rhaglen dyledu Ice Road Truckers? Hwna beth ti'n siarad am? Falle fel hynna. Ie. Ond rhai sy'n gallu mynd lan mynyddodd. Wow. So mae rhain yn dod i bigwch chi lan yn y bore. Wow. Yn bore, fi fel 11 a.m. Nice, ie. Ar ôl cael brecwast, ar ôl cael ffraiap. Mynach chi lan, y mynydd, lle mae just yr oil ma'n digwydd, a wedyn mae shuttle buses yn mynd bob awr i chi fynd â chi nôl, so chi fynd nôl pryd chi fynd. Oh my Lovely. God. Fi jyst yn mynd i fyny hi, guys. I'm done. Na, Annie, come on. Mae angen cael ffydd. Come on. Fi yn credu yn dy oil di. A ta be, fi'n intrigued i o bod am line-ups y ddwy ohonych chi, achos mae da chi tast cerddoriaeth really eclectic y ddwy ohonych chi a diddorol. So fi'n really intrigued i o bod pwy yw headliners chi. Ti'n be, o'n i yn meddwl, rhywun sy'n cyfri fel, nawr yn cyfri fel rhywun fel World Music neu International, Rosalia. O, paid. Achos, I mean, just, yeah. Mae just yn hyfryd, achos mae'n mor ffantastig gweld rhywun yn canu mewn gymaint o ieithoedd gwahanol, mewn sort of, yn y brif ffrwd, dyw gyddoriaeth, ddim really yn brif ffrwd, ond cael cyflwyno hwnna, bod e'n cael ei dderbyn gan y brif ffrwd, y pobl fel, ieithoedd, a ti just fel, diolch. Really refreshing, Mae I just- go e. Mae hi just mor, mae mor cool, ond mae just, y hyder hi yw, mae just mor fel centred a fel self-assured, mewn ffordd fel berffaith, a mae just, mae'n greadigol, mae'n agored yn greadigol, a y gwthio'r ffiniau yn y cyd-destun fel brif ffrwd, a fi fan hyn amdano fe. Fi ma. Fi so fan hyn amdano fe. Fi so fan hyn So amdano bys hi'n un o headliners ti? Ie, mae'n gorffa bod, yn dwi. Mae'n gorffa bod. Ti'n cael dewis 3 Ie. a legend slot os ti'n moyn legend slot hefyd. Yndw. Oh, god. But 3 plus legend, Ie, neu? os ti'n moyn. O. Gwyl ti yw Annie. Na ti. Gyd i neud be bynnag ti'n moyn. Ti eisiau fi gario mlaen e? Ie. Wel, Please, tra bod fi'n meddwl Fi amdano. fi ffili byw na bod na cynadlu heb Paul McCartney, fel fyw rheswm am bopeth. So fe'n gorffa bod y legend slot.
Gallwn ni drian cyfieithu un o gyneuon i Gymraeg, os bosib. I mean, os ti moyn, allai ddod ar Beatles yn ôl os ti eisiau. Oh, sweet baby Jesus. Achos maen nhw'n cael bod yn act sydd ddim bellach yn bodoli neu ddim bellach gyda ni. Neu solo, os ti eisiau. Neu half, rice and chips. Os ti'n dod yn ôl, Oh, faint yw oedran nhw'n dod nôl? Fi ffili handlo fe, fi'n meddwl. Mae'n Bit too much. Mae'n just that now. Just Paul i fi. Just Paul, Gallu fe okay, ganu right. cynnig y Beatles, fi just... Mae'n ddigon. Yeah, okay, Mae'n digon rhy teg. emosiynol. Bydde too much i nhw gyd, ddo. Beth ti'n gweld ar oed os ti'n y cornels? Ie, sy'n ei ffili handlo fe. Festival organiser yn y gornel, she's having a bad time. Yeah. Show all the odds. Play the hits. Show me the... Nice. Just the odds. Show me the odds. Show me the odds. I mean, be mae'n golygu. Fi just... Yeah. Mae nhw mor ffantastig. A fel... Bosib underrated, fi'n siŵr. Falle fach sy'n nhw heb ryddhau stuff yn ddiweddar, ond just fel... Just eisiau gweld. Just eisiau gweld nhw. Mae eisiau nhw deithio eto. Mae nhw'n gymaint o hwyl hefyd. Bangers. Gymaint o bangers dyn nhw hefyd. A maen nhw gyd fel yn neud pethau hunan yn really greadigol hefyd. A mae just... Class. Eto fan hyn amdano fe. Gallet ti wneud odd set gyda inbuilt solo sets nhw hefyd, so bod y gyd yn chwarae stwff unigol i gilydd. That's not it. Fi just mon o'r odds. Just mon o'r hits. Sorry. I mean, Fair enough. Falt bod Fair chi'n enough. neud. Moyn y bil yn rowlio, okay? Just eisiau'r bil. Yeah. Yeah, fair enough. Dy fi bach o overlap yn y Legends headliner situation. Oh, okay. Cara Parr Jones. Oh. Oh my god. It's got to happen. Yeah. Alli fod yn Reading Leeds, allai benthyg i, ac alli ddod draw at y fi wedyn. Pa era? 80s, bando. Ond na, mae bit hwyrach hefyd. A fi moyn iddi ddod â pawb sydd wedi gwneud backing vocals iddi dros y blynyddoedd. Pob duet mae wedi gwneud. Fi moyn Geraint Griffiths in his full double denim era iddo mlaen i wneud stwff. Gallai fod popeth mae hi wedi sgrifennu'r gyfer pobl eraill fyd. So, efe hi nath wneud stwff cic? Yeah. Sorry, gofo gofyn. Cic. Ti'n cofio Cic? Sarah Elgan. Tara. Tara. Bandito. Fi wedi gweld llun o hyn wedi clywed nhw. Ed Holden. Yeah. A... Fi fydd yn gofyn. Dwarydd. Fi'n mor sori pwy bynnag... Pwy'r dwarydd? Fi'n Fi'n cofio ddo unwaith. Fi'n cofio Ed... Dath nhw i'r ysgol a Ed Holden yn gwisgo dungarees heb t-shirt a nath o'n really freak me allan. A fi'n cofio fo fel... Wow. Be sy'n digwydd? Dungarees heb t-shirt. Fi'n ddeheirio. Fi'n newydd clarification gan un o'r crew sydd yma gyda ni heddiw. Mae nid Ed Holden sydd yn cic. Ond Hayden Holden. Ed, gai ymddeheiro. Hayden, gai ymddeheiro hefyd. A just i clarifio, oedd fod e mewn dungarees heb t-shirt yn ffrico fi allan. Dim byd yn erbyn e. Go on, Elan. Fi ddim yn gwybod pam oedd e'n ffrico fi allan. Ti'n trio gweud bod Ed Holden ddim yn edrych yn gwyd mewn dungarees heb... Because I think he would say otherwise. Mae just yn look cryf yn dywed. Ori. A ti'n edrych nôl y lluniau nawr, oedd Hayden Holden, mae'n edrych yn ffantastig. Yeah, what a babe. Dungarees heb t-shirt. Like, genuine babe. Yeah. O'n nhw gyd yn babes o'n o. Oh my god, what a good looking band. Yeah. Headliner / legend slot hefyd. So basically, bod hi'n... Yeah, bod hi'n canu a pawb mae hi ddisgwyl i caneuon ar ei cyfer. I gael ymuno mewn gyda hi, achos fi eisiau di ganu. Ymuno mewn gyda hi. So bod pawb yn cael gwybod gwybod fel... eraill fyd. These are my numbers. Fi ysgrifennodd rhaid. Yeah. Achos mae back catalog hi'n outrageous. Mae hi jyst gallu churn o mas tunes constantly. Piece of cake. Piece of cake. Yeah. A fe fi'n really moyn yw David Byrne a Hayley Williams Paramore. Achos maen nhw wedi bod yn ddweddar yn dueto ei gilydd y troi lan yn gigs i gilydd. Do fe wir. A mae David Byrne just yn gwneud stage show really, really fantastic. Nes i ddim gallu mynd i weld roaming musicians ar y llwyfan. So you got your brass players, you got your drummers, gyd yn cerdded rownd yn neud. Do, fi wedi gweld footage o hwn. Yeah. So fi eisiau hwnna gyda Hayley Williams a bod nhw gyd yn chwarae cyneuon i gilydd hefyd, duets. Stwff o album newydd, Hayley Williams, David Byrne new album sydd hefyd yn wych. So pwy'r trydydd? Bydde Kate Bush yn good, bydde. Nawr neu 80s Kate Bush. Nawr? Nawr, ie? Ie, pam lai. Ti'n meddwl be, dwi ddim yn licio gigo, so neu ni'n siŵr bod hi'n cael amser amazing. Neu ni'n siŵr bod hi ddim goffa siarad â neb ar y ffordd mewn, siarad â neb ar y ffordd mas. Gofal. Gofal, na ni, buffet iddi. Fel Kate Bush, reit, fi'n credu bod e fel eryr môr yn cario hi mewn.
Oh my God. lord. Lord of the Rings. Hopo hi. Hopo hi Wow. ar y llwyfan. Off she goes. Wow. So dim hofrennydd eryr. Hofrennydd to a Eryr. certain point. A wedyn ni hwco hi mlaen. I'r eryr. Just i gwbo hi ar y llwyfan. Sounds about right, Trian e? Kate. Na, she's Dyna all fi, for fi'n it. joio. Syniad hi o dda. Ie, hi nath ofyn. Ti di meddwl am trydydd un, neu? Ti'n mo beth, fi jyst mynd i fyny'n Heledd, boys. No, I'm done. Na, ond mewn no. ffordd, fi jyst, achos fel, fi jyst, mae Heledd yn meddwl yn fwy creadigol, a bwy, mae wedi Na, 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 ehangu na. reality. Na, mae Sy'n- a fi Rosalia isie byw yn un fan'na. ti. Fi eisiau mynd i'n ti hefyd. Fi eisiau gorfod o ddia fyd. Ie. Wel, beth os fi jyst meddwl dyn ni jyst gyfuno'r oil, fel wedys i reit ar y dechrau, na i gael bit fi ar y concrete, yn i gael bach o goedwig, a bydd fi hefyd yn Rockies na, by the way. A wedyn geid i wneud y bit lan y glaciers, love that. Fi fel, na i jyst gael nap a jyst gweld chi wedyn, lawr yn y ski lodge. Ond ti goffa chwarae hefyd yn un fi. O, oce, o geid i chwarae ni fi? O, Okay. ie, neis. Ar y gwair, na A neud fel gei di- llwyfan i ti ar y gwair, fach ti'n licio gwair. Dim yn y mwd, na cer y concrete, just ar y gwair. Just gwaith. So ti'n chwarae yn y gwyl Heledd, ti moyn fel, achos ti'n meddwl bron ni'n siarad amdano fel y sprinkly special bits yn yr oil, bys ti eisiau fel cerddorfa neu rhywbeth Ie. ychwanegol ar Ie. gyfer So set ti? Dream live setup fi, Ie. gyda budget, yw sut mae Dev Hines yn neud e gyda Blood Orange. So just fel backing singers, cello. So ni'n gallu chwarae cello yn fantastically yn fyw. So hwnna'n fel beth sy'n digwydd. So ni'n chwarae cello. Ond mae'n gwisgo fel eitha low-key. So mae'n gwisgo fel hoodie, a mae'n gwisgo fel headphones e, a mae just fel... A mae dorf y gynulleidfa mynd o gwmpas. Fi'n cael ei ali-pali o ddyn ddo. O, neis. Oh. Falle. Ac oedd e just yn Dwi'n edrych meddwl yn lush. A fi just yn caru, actually, geith ei chwarae. So, yr extra bits yma, ysdych chi fel rhyw fath o secret stage, neu rhyw fath o... Yn ymhen, yr inside, yr venue tu fewn, bys yr ali-pali. Ond wedyn bod e'n gallu spinno, a bod e'n gallu bod tu fas, achos wedyn falle bys y rhai pobl eisiau fel tan gwyllt. Ie. A fel, neu falle'r tywydd, fel mae'r stadiwm o'r to jyst yn cael. Neu falle jyst wneud hwnna bod y to Ie. yn agor, wedyn lli wneud tan gwyllt yn jyst cael. O, neis. Fel na, bod y sir fyna. No, So licen ni hwnna. Mm, So hwnna'n cool. mae hwnna'n really cool. Inside, outside. Inside outside. Ie. A siwt ti hefyd? Y person sydd wedi creu e? Ie. Nice. Heledd? O, fi ti fas. A mae'n bwrw eira. So many options. So many options. Fydde goffa loads o dan gwyllt, fydde fe. Fi'n Ie. credu, os i ti'n headliner a ti ddim yn cymryd matters o unrhyw pyros, what are you doing? Ie, Achos cytuno. faint o amser ti'n mynd i gael i... Ie. I don't know. Ie. Sa'n gwybod. Mae angen rhywun iddo rown gyda mulled wine top-ups. Table service? O bosib? Ti'n QR code fel, where's my... Sa'n gwybod Down bydd gig. eisiau lawr i yn digwydd ddo, fi'n cael bod hi'n sefyll lan ni. Oh god, na. O, fi gwahanol lwyfannau, hwn yw'r main arena, right? Ie. Like, a mae'n bydd na city down i bits yn bob man. Ffantastig. Dyna lle fyddai. Ie. Ie, Nice. gret. Gret. Gyda bwrdd bach, Ie. canwyll. Bydd na, ti'n mo, ail trydydd traed llwyfan. Fel ail lwyfan Maes Fi gyda in cabaret style. Ie, nice. Fine. Gyda QR Hapus. codes a Ie, ni. olives a marshmallows. Ymgyfuniad. What a Wow. combo. Sourdough loaf. Fine. Ie. Lovely. Bydde OK, hwnna. ma' ni Okay. hapus. Fi'n Ie. hapus na. OK, cool. Siarad am bwyd y diod. Bwyd y diod yn rhan really pwysig O. o unrhyw oil. Pwy sy'n eisiau dechrau ar y bwyd y diod? Cwestiwn. Hoffwn i ddweud, pam chi'n prynu'r tocyn, Mm. a popeth am ddim wedyn. O. Achos maen nhw mor fryd, mae'n ridiculous. ma' hwnna'n Good nice. idea. Ma' hwnna'n really nice. Mae hwnna lyflu. Ond wedyn y bwyd, I mean, just i cael ei greu'n iawn, fel, fi'n veggie, o fel, sy'n ots fi os mae pobl eisiau bwyd y cig, ond fe fydd yr oil yma yn vegetarian. Nice. A mae just gymaint o fwyd llysieuol sy'n actually yn just really nice. So ddim fel, fi ddim yn, achos fi wastad i bod yn llysieuwr, fi ddim really di licio sort of yr alternatives fel Ie. like corns a Ie, sausages a stuff. ie, Ac ie. fi fel, Mae bwyd veggie di cael ei wneud gyda'r gorau, fi'n meddwl. Stunning. O, ie. Specifics, though, wyt ti... Os gen ti fel... I don't know, fel Asian food, neu Italian, neu... All of it. All of it. all of of it. it. A hefyd, bysa llefydd eistedd lawr tu fewn. Ond fel, mewn sort of fel, ti'n fel fi'n gweld sort of, ti'n gweld Persian rugs dros y lle, a fel canhwylliau, fel velvet curtains. Nice. Fel, I don't know, fel... A ti ddim yn rushed. Dim bris, dim Breeze, bris. baby. A ti'n meddwl fel, ie, ti'n jyst yn gallu fel llifio un llwyfan y llall. A fel, obviously, bys fe'n digwydd dros gyfnod o benwthnos hir, ond fel, dyw amser ddim
Nice. So, does dim clashes? Mae hwnna'n annoying mewn Dim gwyliau. clashes. Yes, ie, annoying. Mae ffrindiau gallu split o lan a ti wedi colli Ie. ffrindiau gwell y dydd. Ie. Fi'n Nightmare. licio bod ben hunan mewn gwyl. Wyt ti? Ond fi'n licio, gweud bod ti'n Glastonbury neu rhywle, a ti fel, right, ladies, Ie. na i weld chi mewn Nice. 6 awr. Really? Mor hir yna? Oh, ie. O, lle'n Alla fi allan. Ti'n timings dy hunan. Ie. Ti'n rhaid ti boeni amdano clashes. A fi bach o pushover. Gweud bod dy fi ffrind sy'n fel, o fi really eisiau gweld rhain. Ond Ie. fi actually, mae'n dod dy fi'n gweld rhywun arall. Na i bod fel, o, pe poeni na i ddod â ti. Ie. None of that. Ie. Mae lot o amser yn cael ei wastraffu fel, o, na i gwrdd ti fyna. O, Fel yr adeg hyn, a ie. wedyn maen nhw wedi mynd i'r entrance Dim job. arall. Ie. A ti'n gwastraffu amser. Ie. A mae amser yn bryn mewn gwyl. Mae fe'n Fi'n licio edrych bryn. gwmpas y siops hefyd, a fel, Ie. A fi. a fel fi'n licio fel, achos fi'n gwybod fi'n cymryd amser, a fi wastad yn teimlo eog am rhywun aros i fi, so fi wedyn fi'n hasti, fi fel, Ti'n mynd i cael siops yn gwyl ti, Annie? Yeah, of course. Ie. Yeah, shops Cool. nice. Falle hefyd llefus ti fel, yn neud gwallt. Ie. Ie. Fel- Na, great. Fel make-up a hair station. I Love. mean, spray tan booth? Too far? I mean, dyna vibe fi, ond ti'n modd. Ond wrth gwrs, A good- tan naturiol yw hwn, Wrth gwrs. ond Ie. gwneud naturiol. Ie, wrth gwrs. Ond ar gyfer yr oil. Oh my God. Nathon ni. Ti'n hoffi mynd off beth hun? Ti'n gweld, fi methu, really, dechrau unrhyw beth gwaith i fi hun yn y bersonol, ond, tell me more, pam wyt ti'n hoffi mynd i ffwrdd o beth hun? Sgen ti unrhyw straeon? Wel, mae... yr amser gorau ges i ben hunan oedd yn Glastonbury cwbl o flynyddoedd yn ôl, achos nes i weithio yn Glastonbury, so oedd y fi un ffrind a fi, ond oedd hi'n gweithio hefyd yn gweithio shifts arall. Fel, just fi oedd e. So nes i land o lan, un noson, am fel 2-3 gloch y bore mewn ceili, a hwnna oedd y peth gorau fi wedi gwneud yn bywyd fi. Fel, drunken ceili. Ti'n bod, Scottish daws gwerin, Oh, flingy. oh my gosh. Scottish neu Irish dancing? Oedd rhain yn Ymlaen. Scots. Oh my gosh. Yeah. Yn lle yn Glastonbury oedd hwn? Don't know. Can't remember. Can't remember. Oedd hwnna un o profiadau Oh, gorau fi. Achos ti'n mynd mewn, achos mae just fel siwd gymaint o stwff. Ie. Yeah. So ti'n mynd mewn, oedd e fel iart mawr. A ti'n mewn, a mae just pobl yn just fel, you! In you go, and you're doing a ceili. Oh my god, yn oil. Be bys fel signature drink yr oil? Falle jyst gwyn coch, fi'n meddwl. Dyna fydde, so falle fysa fe diwedd yr haf, fel, falle bod e fel yn nosweithi, dim yn oer, yn awgrymu bod y tymor yn newydd. So fel, wedyn yr hael fy'n lawr, a fel... Spin on a Ie. rouge. Yeah. Nice. Ie, gyda'r diodydd. Fi ddim yn ifed beer o unrhyw fath. Ti ddim? Fi Na. ddim. So os pan mae'n dod i fel gofyn am riders a pethau fel, chi eisiau gwneud siŵr bod cider ar y rider i Heledd? please?" Cider ar y Wel, rider. So, definitely a cider bar. Byddai'n neis fel cider whisky bar. Achos bod yn oer i fe, ti angen just fel... Dim combined. As in O, separate. na. Oh my god. O, gallai fod yr un fel stondin. Ie. Sorry. O'n i'n meddwl Ond- fel cider a whisky grey. O'n i'n meddwl, ydy Ie. hwn yn new thing fi just ddim wedi clywed? O, na. I'm siŵr gallai ti'n ei, cywod. Ti'n whisky drinker i ti? Fi'n whisky drinker. Wyt ti? Oh, whisky drinker. Oh, I wish I'd be that cool. Na. It's not that cool. I don't know. Fel hyn ddynnon. Yeah, cool. Fi'n lyfo hyn dynion. Maen nhw'n great. Better than the young boy bands, yeah. Odw. So, Fi'n just meddwl mae'n rhywbeth really chic am mynd lan at i bar a bod fel, gai whisky, please. I'll have it neat. oh, yeah. Ond mae'r tast o whisky neu fi eisiau chodi. O'n i ddim yn lyco fe am ages. O'n i ddim yn lyco whisky. O'n i just yn i fel, ti'n Jack Daniels o stuff. Eithon ni'n holiday i'r Alban, a eithon ni i cwbl o wahanol ddistillfas. A eithon ni, mae lot o'n cael ei redeg gan teuluoedd. So, oedd na un lle, oedd na fenyw, fi'n credu yn ei 70au, di mynd ni rownd am tor, a oedd ti'n cael fel little tasters ar y diwedd, a hi just mor passionate amdano fe. Fi'n rhoi sip i fi, a ni fel, mae'n siŵr os fi'n licio hwn. Ond wedyn nes i just fforso fe. Oh, okay. Fforso'n hunan i licio fe er mwyn hi. Oh. Fi'n siŵr oedd hi fel Marjorie neu rhywbeth oedd hi. Ond fel, since then, it's all for Marge. I love hyn bobl so much. Hyn bobl sy'n llifau whisky gyda acen Albanedd really cryf. Like, honestly, if you'n meddwl ar y Beautiful. gormod, na i actually ddechrau crio. So let's move on quickly. Anyway, cocktail. Byddwn ni'n cael fel Cocktail. old-fashioned, neu rhywbeth sy'n really, neu Negroni, sy'n really fel Negroni. twymo ti lan yn yr eira.
Fel mulled ciders, really cryf. Bwyd, lics yn i gael stondin sydd yn pwdins twym. Ooh. So ti'n gael the Talk to me. crumbles. Yeah. Ti'n gael the sticky toffee puddings. Nice. Jam roly-poly. Oh, yeah, gyda cwstard twym. Custard twym. Un o'r rhena. Puddings twym. So Puddings underrated. I love a twym. pudding twym. Mae'n amser bod Ti'n gofio tins na ti arfer gallu cael o fel chocolate sponge neu jam sponge. Ti'n rhoi ddim yn y microwave, ti'n rhoi tin yn y microwave. O ti'n gofio berwi fe, a wedyn ti'n just troi mas. Yeah. So Llandyfri thing. Wel na, Na, fi'n gwybod beth... yeah, wedyn ti'n torri mewn fe, mae'n gwy ti fewn. Yeah. Mae bron fel mynydd sponge bach, Yeah. dom. A Ma' wedyn Tesco's yn neud nhw. sauce bach. Ie, maen nhw dal i neud nhw. Yeah. Oedd Cadbury's Gael yn yn y neud rai dining for spel. two, nag wyt ti? Mae yna Cadbury's, mae yna Nestle, mae yna beth yw'r rule of Mae'n three. loads yn nhw. O, dyn nhw. Green and blacks. Yummy. Rhena. Bwyd, bach o bopeth. Fi veggie, even Ti better. veggie fyd? Fi pesgi. Nice. Chos fi'n licio bron. Yeah, fair enough. Pro's great. Yeah, o, falle bydde fel, beth mae'n gweithio, fel stews, a fel tagines. So ti angen rhywbeth, tagines, yn Yeah, y tywydd yna, mynyddoedd, ti yeah. eisiau. Good cawl. Cys Yeah. cawl dar y blaen. Good actually. cawl. Lush. Gyda cubes o caws. A bar da. Bar o da. A menyn. Bara ffres. Yeah. Menyn hallt. Yeah, Sir Oh Gar. my god, fi'n so hungry. The nawr. only. Sir Gar. Nath chi drio efo competition ar Do. Instagram i ennill menyn Sir Gar? Do. Fi dal ddim yn gwybod pwy nath ennill e. Fi'n meddwl mae Dim conspiracy fi, theory o fe gyd. Falle, just cael ei gyd i ddilyn nhw. Fi'n lyfo menyn Nes i mis o'n algorithm fi mas, boys. Wel, agrydd y menyn ti off. Yeah. Oh, menyn Sir Gar yn elite. Fi ddim yn distracted. Fi gyda saliva. Yeah, I just Bwyd. have, I'm Bwyd, really bwyd, bwyd. hungry. Good cawl. Good cawl, tagines. Fi licio pethau spicy, so falle really spicy curries. Yeah. Achos mae bwyd mewn gŵyl fi enjoyo dewis. Y proses o mynd a dewis a... Mae bron mwy pwysig na music. Oh, you heard it here first. Good choices fanna. Hyfryd, bendigedig. Os na elfen unigryw i'ch gŵyl chi? Rhywbeth, I mean, mae na lot o elfen rili unigryw i fod yn dig. I suppose yr elfen unigryw ar Wyt ti gyfer eisiau hwnny. gweld Kate Bush yn hedfa mewn ar eryr, so hwnna'n eitha unigryw. Alle puppy, fel puppy room. Oh. Sy'n gallu mynd i weld. Fel- ma' gyd yn mynd Therapy too dog much. space. Yeah. Therapy dog space. Nath rhywun, nath hwnna ddigwydd yn Steddfod Lenni, nath nhw ddod â caffel mlaen i'r maes. Do, therapy horse. Do. How cute. Fel Shetland Nid o Pony. pam ar gyfer pwy? Yeah, Shetland Pony. Sorry, mae'n rhaid vicious, like, you know? I don't know. Mae'n rhaid bod yn really grac. Stop. Shetland ponies. O'r un. Oh, ma'n mor cute. Wel, Ma'n fel ie, teddy Na siw bod yn bears. cael ti. Efe. Ie. Lleoliad. O'n i'n Yeah, Oh. na fi lyco syniad yna. Mae'n Joio. neis. Yn rhywbeth arall? Bod ti ddim yn blino, so ti'n cael mwynhau bob dydd fel Oh, sy'n ie. diwrnod cynta. Yeah. So bod y bobl sy'n ar dy Sul yn cael chwarae teg. Ie. Yeah, fi'n cytuno. Achos, yeah, ydych chi'n gadw gwyliau dweud ar y nos Sul neu gadael nhw'n gynnar, neu ydych chi yna till the bitter end ar y di llun? Fi'n tre aros nes di llun. Fi ddim fyna yw'r ateb i hwnna. So, rhaid yn Ddim fyna. Ond bys ni siŵr o fod yn aros, siŵr o fod yn mynd ar y nos Sul, achos un tro pan mes i Glastonbury, oedd hwn blynydde yn ôl na'r cofio. Oedd wedi cymryd 12 awr i ddod mas y maes parcio. Ie. Good grief, do Ie, wir? so mae hwnna No, no, wastad no. wedi rhoi fi off. A fi'n gwybod fel, dyw Glastonbury ddim even fel na dim mwy, sa'n credu, ond fel, sy'n ni I fel don't ddim know. eisiau cael Siŵr o nal yn y sefyllfa yna. eto. Ie. So siŵr o fod naill yn super gynnar. Sy'n really annoying, achos wedyn mae'n sbwylio nos Sul wedyn. Ie. dyw e? Mhm. Ond Is he- actually, byddai ddim yn dreifo ar gyfer yr oil yma. So I'll do what I want. Ie. Chauffeur. Ie. Ie. Elfen yn y grŵp, mae chauffeurs. Chauffeurs, a does dim rhaid hasti. A does dim accommodation. O'n i'n di gweud beth oedd o'r accommodation o'n i. Oh. Boffins. Bothins. Beth yw'n ei Bethanod? Bethanod. Reina, Ie. just lovely. Dychmygu Fel- melyn trwy gwynt. Fel llun, Oh. fel, so ti'n neud, pam ti'n fach, ti'n neud llun o fel tŷ gyda fel white picket fencing. Ie. Dyna sut sy'n edrych. Dau Oh. ffenest ar y top, Dau dau Pawb ffenest yn yn y dweud lawr, ar drws yn y canol. Fel cul-de-sac, really A- posh. A rhyw sut mae'n ddigon o ei bawb. Ie. A wedyn, dim taihau nhw. Maen nhw just Na, yn na. ymddangos a wedyn just yn... Mynd. Ie. Ti'n ma be, cyn mynd i'r oil, na be gallai ddigwydd i'r ddwy'n ni, yw bod ti'n cael tico pa firmness of mattress ti moyn.
ar dy wely. Sawl gobennydd, ti angen spares, ti angen electric blanket. Wyt yn i fi, os mae'n oer. Wyt ti moyn botel o rhywbeth na'n aros i ti, pan ti'n cyrraedd. Ti angen blackout blinds. Gatha ti tig o'r unau gyd cyn mynd, fi'n meddwl am beth eraill. Earplugs. Wyt ti moyn, os well dy ti shower mawr gyda waterfall thing, neu wyt ti moyn bath gyda bubbly jacuzzi situation? Honestly, mae pob un gwyl jyst angen menyw. Dran o'r that's tîm it. gynnwch chi, Mae essentially. rhain yn sort of, dyn nhw'n edrych fel maen nhw'n fel flat pack homes. So dyna pam ti'n cael Fair. dewis yma, achos wrth nhw gael eu taflu lan, neu di roi'r gawod iawn mewn. Extra firm mattress in number 6, please. Yep. Yeah. Yep, 100%. Got it. Yeah. A mae'r music i gyd yn berffaith. So, nawn ni just recapio'n sydyn y gerddoriaeth. Chos ni'n teimlo mae rhaid ni. So, ni yn y lle, ni gyd yn yr un lle. Mae e fel Rockies, ond mae e'n fel... Mae gwyl ti ar y Rockies bit y mynyddoedd, eira. Yeah. Mae dy oil di yn digwydd ar y concrete gyda... Ond mae yna goedwig yn y canol yn splito'r ddau oil, ond maen nhw'n un gwyl. Dy headliners di, Annie? Wel, Paul McCartney a Rosalia. A fi moyn bod CPJ yn neud y ddau, achos mae hwnna'n Mae'n traed. holl bwysig. Okay. Acr. Ar odds. Ar odds, wrth gwrs. Mae hynna'n good headliners fyna. Well, The headliners di, Heledd? CPJ and Friends. Yeah. David Byrne, Hayley Williams, Kate Bush. Lovely. Bwyd veggie yn y ddau oil. Pwyslais ar ciders a whiskies yn un ti. Pethau twym sy'n twymo'r cockles ar galon. Cawl, tagines. Yes. Bendigedig. Nice. Annie. Gwyn coch. Just holl bwydydd llysieuol a cael bwyta nhw mewn llefydd acio. Cymryd amser. Nice. Dim brysio. Lovely. Dy geid i brysio os ti moyn. I mean, please. Yeah. Ond, does dim rhaid. Does dim rhaid. Lovely. Pa'n fi'n dewis. Oh, God. Ma'n nhw'n really anodd. Oh, mamma mia. Ma'n fy dewis dy hoff blentyn di. Which you shouldn't do. Oh, God, fi actually ddim yn gwybod. Fi'n really overthink o hwn gormod. Werth ti feddwl amdano fe. Yn dywedd. So... Ydy. Oh my God, fi'n meddwl mae'n rhaid fi fynd am Kate Bush. Fi'n really sorry. Fi'n rhaid fi fynd am gwyl Heledd. Fi'n mor sorry, Annie. Licen i fynd i gwyl Heledd. Find a mewn ar eryr. Just Heblaw saying. am turnstile, I'm there for all of it. O, fi'n really caru vibe festival ti. O, just fel, ti'n cymryd amser di, ti ddim wedi blino. And you were just having... Spray tan, yeah, squash, oh my God, yeah, of course. Gwallt y gwyneb, Yeah. Spray tan ddech yn odd. Licen i weld ti mewn spray tan. Sa'n beth i gael tan y bywyd fi. Ond y beauty yw, ni'n cyfuno nhw cyfuno'r ydyn. ddau oil, felly mae'n ffain. A yn rhad ac am ddim. Actually, yr holl beth. Yeah. Dim ond os chi wedi dewis gwyl fi ddo. Yeah. Dim ffodus fydd yn eitha dri. Guest list. Heledd, Annie, diolch o galon. Chi wedi creu gwyliau gydidog. Os da fi yn limited budget, sy'n ni 100%. Yn rhoi arian i chi, achos maen nhw'n wyliau syniadau really special. Diolch yn fawr iawn o chi. A diolch i chi am wylio y fodlediad yma. Cofiwch i danysgrifio i ble bynnag chi'n gwrando neu gwylio y fodlediad yma. A na i weld chi tro nesaf. Tra!